icawa yesithathu. Thixo namandla onke ongonaphakade othe izinto zonke ezisezulwini nasemhlabeni zilawulwe. Yiva ukubongoza kwabantu bakho ofefe, usiphe uxolo lwakho ngayo yonke imihla yokudla kwethu ubomi, ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Page 21, umthandazo wesibini. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkoliswano, ngoba uthi ubomi bethu kube ngonaphakade kubekho okwazi wena onkonzo ikhuleko kanye, uze usilwele thina zicaka zakho ezibulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu, size sithi siqinisile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje, singoyiki amandla okusukuba beyimpi kuthi, ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 Ngosiba wethu wasezulwini, Thixo namandla onke ongonaphakade, osilondolozileyo kwade kwasekwa yile mina namhla, uze usilondoloze ngawo amandla akho amakhulu, usipho okokuba sithi ngaleni imini singawe esonweni, sithi kanjalo singangeni ezingozini, size sithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho, size simana sisenze oko kulungileyo ebusweni bakho, ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Sincede Nkosi, usilondoloze ngale Amandla onke umthombo wakho konke ukulunga, sithi ngolulamo sithandazele ukuba usethamsanqelise zonke inkosi nabaphathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yeli lizwe, bazaliswe ngomoya wakho oyingcwele, batyebisele ngofefe lwakho lasezulwini, ubahambise kuko konke okulungileyo, uthi ubangenise ebukumkanini bakho obungunaphakade, ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. sincede Nkosi, usilondoloze ngale ongonaphakade kuphela okwenza imimangaliso emikhulu, hlisela bonke abefundisi bevangeli yakho nakuwo wonke amabandla waphetheyo, umoya wakho ophilisiweyo wofefe lwakho, uze uthi ukuze bakukholise kunene, umane kubahlisela umbethe wentsikelelo yakho. Yenza kaloku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu okuYesu Kristu. amen, amen, Thixo ngumdali umlondolozi wabo bonke abantu, siyakuthandaza ngokubalulekileyo ngenxa yeentlobo zonke zabantu, ukuba uzazisa iindlela zakho nophiliso lwakho olulondoloziweyo kuzo zonke iintlanga. Sithi ukubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe, ukuba ihlale ngethamsanqa, izikhokele iphathwe ngomoya wakho olungileyo, bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokhelwe endleleni yenyaniso, bebambe inkolo ngantliziyo, bebambisene ngoxolo, behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekisele ebubeleni bakho wena Yise kwabo bonke ababandezelekileyo ezindaweni ezithile emiphefumlweni nasemizinjeni nasekuhlaleni, ukuba bonwabise, ubasize ekuthwaleni kwabo, ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima, nempumelelo esikekileyo kuzo zonke iimbandezelo zabo.
Sicela oko ngenxa yakhe uYesu Kristu Nkosi yethu.